Terutama saya datang di depan saya ada Keychron K4HE dan saya akan membahas unboxing, melihat sekilas keyboard ini, sedikit uji suara, serta memeriksa spesifikasinya dan apa saja yang ditawarkan. Jadi, versi yang saya miliki di sini adalah Nubia Linear Gitaran Magnetic Switches yang bisa Anda lihat secara langsung di sini, dan keyboard wireless dengan switch magnetic 96%. Kenapa 96%? Ya ampun, kurasa itu sebenarnya hanya merujuk pada atau mungkin mengacu pada sesuatu lubang magnetik. Tidak, itu dia. Oke, tata letak 96%. Saya kira 96% nirkabel. Yang sempat saya pikirkan, bagaimana sih cara kerja 96% nirkabel itu, di mana 4% sisanya, apakah itu pakai kabel? Jadi di bagian belakang kita punya banyak informasi bagus, seperti keyboard dengan efek Hall magnetik, yang pada dasarnya berarti keyboard ini akan bertahan selamanya dan switch-nya tidak akan mudah aus atau tumpul, jadi seharusnya sangat presisi dalam hal input. Dan selain itu, keyboard dengan efek Hall magnetik juga memungkinkan adanya beberapa keunikan jika softwarenya memang dibuat untuk itu, sehingga bisa memberikan sedikit keunggulan di beberapa game tertentu seperti CSGO, asalkan softwarenya tersedia. Saya sendiri belum pernah mencoba softwarenya, jadi saya tidak bisa berkomentar banyak soal itu, tapi saya hanya ingin menyoroti hal tersebut. Ini bisa saja menjadi sebuah kemungkinan. Sekarang, mari kita lanjut ke layout 96%. Jadi kita tetap memiliki tombol fungsi dan juga keypad angka. Kompatibilitas ganda dengan Windows dan Mac OS, ada web configurator, jadi kamu tidak perlu mengunduh aplikasi apapun, kamu bisa langsung mengaturnya lewat antarmuka web. Selain itu, ada polling rate 1000 Hz, jadi sangat responsif, bisa dipasangkan ke 3 perangkat melalui Bluetooth, lagi-lagi memberi jangkauan, dan seperti yang saya sebutkan di sini, kamu bisa menggunakan kabel biasa, colokan untuk mode kabel, atau bisa juga tetap wireless sambil dicolok dan mengisi daya. Jadi, cukup oke di aspek ini. Stabilisator yang disekrup dan efek cahaya. 22 lebih efek pencahayaan untuk dipilih. Dan itu saja isinya. Mari kita lihat apakah saya punya sesuatu di sini. Magnetic nirkabel Keychron. Baiklah, itu saja. Mari kita mulai. Ini dia. Sekarang kemasannya terlihat sangat bagus. Panduan memulai cepat, instruksi yang jelas dan mudah diikuti, apapun yang Anda butuhkan, tidak ada yang benar-benar peduli. Dan kemudian papan ketik. Saya akan menaruhnya di sini, di samping. Mari kita ambil juga kotak ini yang saya sudah tahu isinya, tapi namanya juga unboxing. Mari kita mulai dengan kotak yang ada di sini. Jadi di dalam sini kamu akan menemukan kabel dengan ujung miring, ini dia kabel Type-C. Kamu juga akan menemukan penarik keycap dan alat pencabut switch. Kamu juga akan menemukan keycap tambahan untuk versi Mac yang sudah terpasang, saya kira begitu. Karena yang ini, ya kamu bisa lihat ini untuk Windows. Saya punya Alt, di sini ada tombol lock dan melarikan diri. Dan ada juga, oh menarik, jadi kami punya gantungan ini juga 2,4 GHz I atau ini hanya Bluetooth. Saya tidak yakin, tapi bagaimanapun kami punya gantungan untuk itu, dan kami punya konversi tipe A ke tipe C obeng lain bersama dengan kunci Allen. Dan sekarang mari kita beralih ke keyboard lama.
Jadi kita punya bodi aluminium meskipun tidak sepenuhnya, hanya bagian sampingnya yang aluminium. Bagian bawahnya kalau saya balik itu plastik, meskipun di dalamnya sudah diberi peredam, ada busa dan hal lain untuk membuat suaranya benar-benar bagus. Switchnya sudah dilumasi dengan sangat baik, begitu juga dengan stabilizernya. Dan seperti yang saya sebutkan, ini adalah layout Mac. Jadi kita punya tombol option, kita punya tombol-tombol Mac di sini, tombol fungsi lagi, Mock. Jadi ya, dan tombol escape-nya ada di sini. Kita punya tombol escape yang warnanya benar-benar berbeda di sini, tapi kita juga punya yang hitam kalau kamu ingin desain yang benar-benar serba hitam. Dan ini adalah keyboard RGB dengan keycaps double shot. Jadi kalau saya lepas satu keycap dari keyboard ini, nah seperti ini, kamu bisa lihat dengan jelas bahwa ini adalah keycap double shot, yaitu keycap yang dibuat dengan dua lapisan plastik berbeda. Jadi kalau kamu belum tahu, ini pada dasarnya berarti bahwa keycaps atau huruf-hurufnya tidak akan pernah luntur. Oke, sekarang mari kita colokkan. Saya akan menggunakan kabel untuk ini. Jadi kamu bisa lihat sedikit lampu latar di sini. Sekarang lampunya sedang mode breathing. Jadi sepertinya semuanya berfungsi dengan baik. Ini layout tradisional, jelas seperti yang bisa kamu lihat. Satu-satunya perbedaan adalah tombol panahnya sedikit masuk ke area number pad. Biasanya angka 0 akan mengambil kedua posisi ini. Mereka menghemat sedikit ruang dengan menggeser number pad lebih dekat, dan tombol fungsi juga tepat di atas number pad. Jadi dari segi layout, ini hampir terlihat normal. Satu-satunya hal yang mungkin sedikit mengganggu bagi sebagian orang adalah tombol panah atas yang berada persis di samping tombol shift. Biasanya tombol shift akan sepanjang ini juga. Jadi letaknya di sini sampai ke tombol enter, sama seperti biasanya. Jadi kalau kamu sering mengetik dan kadang-kadang salah menekan tombol panah atas daripada shift, ya itu bisa terjadi. Selain itu kita punya 3 mode Bluetooth, dongle 2,4 GHz seperti yang bisa kita lihat di sini. Kita memang punya 2,4. Saya sempat berpikir itu mungkin dongle Bluetooth. Ternyata bukan, itu 2,4. Lalu di sampingnya kamu bisa lihat kalau aku bisa membuat lampunya menyala dengan benar. Nah, seperti itu. Jadi di sini kita punya port Type-C, ada saklar untuk beralih antara Windows dan Mac dengan Windows sebagai pilihan default. Meskipun sebenarnya itu tidak terlalu penting, lalu kita punya 3 mode, kabel, Bluetooth, dan 2,4. 2,4 ada di posisi tengah, kabel dan Bluetooth di sisi lainnya. Jadi di sana kita sekarang di bagian bawah kita punya karet, bantalan karet, sehingga Anda jelas ya, tidak perlu menggunakan ini. Dan kemudian kami memiliki 2 tingkat untuk penyangga bersama dengan mereka, juga memiliki permukaan karet di sini. Dan yang ini juga memiliki permukaan karet. Jadi sekarang kita mulai dari segi tingkat suara atau profil suara dan bagaimana kedengarannya. Pastikan mikrofon menangkap ini. Wah. Ya, seharusnya bagus. Oke. Juga biar saya ambil sedikit bantalan di sini supaya Anda bisa meletakkannya. Meja yang saya gunakan di sini cukup kosong di dalamnya, jadi jelas tergantung pada permukaan apa yang Anda gunakan untuk keyboard ini. Suaranya mungkin sedikit berbeda, dan hal yang sama juga berlaku untuk alas meja. Jadi jika Anda punya semacam alas meja, tergantung seberapa banyak karetnya, itu juga akan meredam suara. Jadi dengan yang ini akan terdengar sedikit berbeda, jadi
Oke, baiklah. Sekarang ini dia. Ada yang salah dengan yang ini. Kedengarannya sangat serak. Di sini, biar aku bawa lebih dekat saja. Sekarang menekan yang berbeda. Jadi itulah F8. Oh, ini lebih buruk lagi. Jadi ada sesuatu dengan F8 dan 9. F9 adalah yang terburuk. Agak penasaran apa yang terjadi di sana. Ada beberapa omong kosong di sini. Sialnya. Ini. Apa-apaan ini? Terlihat seperti serutan plastik cukur saja. Oke, mari kita pasang kembali sekarang ya. Oke, sekarang sudah hilang. Jadi itu hanyalah apapun itu dan kenapa itu ada di sini. Aku tidak tahu, tapi ya setelah dihapus tidak apa-apa. Jadi untuk memberimu contoh saja. Jadi ya itu hanya beberapa omong kosong di keyboard untuk beberapa alasan. Oke, jadi begitulah. Nah, dengan itu aku harap video ini bermanfaat untukmu. Ini adalah keyboard yang luar biasa, jadi aku harap kamu menikmati presentasinya. Dan jika iya, jangan lupa untuk tekan like, subscribe, dan terima kasih sudah menonton.